วันนี้ อยากจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่อาจจะเข้าใจผิดกันอยู่อย่างมากในบรรดาท่านทั้งหลายที่มาสนใจพุทธศาสนาจึงขอให้ตั้งใจฟังให้ดีๆเป็นพิเศษ Today, I'd like to talk about something which many of you may misunderstand. You may misunderstand this thing quite a bit. For this reason, please gather your mental energies and set your mind upon the task of listening carefully. Please pay very careful attention to what will be said today. สิ่งนั้นก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าความสุขความสุขคำนี้เป็นภาษาที่กำกวมเป็นคำพูดที่กำกวมแม้ในภาษาไทยแม้ในภาษาบาลีและเข้าใจว่าแม้ในภาษาอังกฤษเป็นต้น คือมีความหมายหลายอย่างนักจนปนกันยุ่งสำหรับสิ่งที่เรียกว่าความสุข The subject that we'll be talking about is sukha or happiness. This is a word that is quite ambiguous both in the Thai language, sukh, the Pali language, sukha, and the English language, happiness. In all three languages, this word has quite varied meanings and applications. Sometimes it can be difficult to understand quite what somebody means when they're speaking about happiness. So we will be speaking about sukha or happiness today. ความสุขตามที่คนทั่วไปรู้สึก หรือมีความหมายนั้นมันอย่างหนึ่งและความสุขชนิดที่เป็นจุดสุดท้ายจุดความประสงค์สุดท้ายเป็นไปนั่นโกนั่นมันเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่เขาก็มาปนกันเสียมันเลยทำให้เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าความสุขนั้นไม่ได้ The happiness in the everyday lives of ordinary people is one kind of happiness. And then the happiness that arises with the realization of the final goal of life, that is another kind of happiness. There are these two quite different things, but we describe both of them as happiness or sukha. And generally, we mix these two meanings up, confuse them, and never quite understand what we're talking about. Let's take a look at these different meanings of the word sukha. ในเรื่องมันอาจจะเป็นไปได้มากถึงกับว่าท่านมาศึกษาและปฏิบัติพุทธศาสนาเพื่อได้รับความสุขแต่ความสุขชนิดที่ท่านปรารถนานั้นอาจจะเป็นคนละอย่างกับความสุขที่เป็นความมุ่งหมายแท้จริงของพุทธศาสนานี่กลัวอยู่ว่าท่านจะผิดหวังยิ่งกว่าผิดหวังจึงต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้ Here's one way that the ambiguity of the word happiness can cause problems. Many of you
have come to practice and study Dhamma in search of happiness. Now the thing is, your understanding of happiness, the happiness that you desire, is this the same kind of happiness that is the genuine goal of Dhamma and of the practice of Dhamma? If the happiness that you desire is not the happiness which Dhamma practice leads to, then we're worried that you will be disappointed and that your hopes will turn out sour. So let's look at the meanings of happiness. Let's not confuse the two different kinds of happiness. And most of all, let's understand the genuine goal, the true happiness, which is the aim of Dhamma practice. เพื่อประหยัดเวลาให้สั้นเข้าหรือเพื่อให้ฟังง่ายเข้า ก็อยากจะวางหลักสั้นๆว่าความสุขของคนทั่วไปเนี่ยคือมีความหิวมีความต้องการแล้วก็ได้สมตามที่หิวหรือที่ต้องการเขาก็เรียกว่าความสุขโดยทั่วไปแต่ความสุขในหลักธรรมะนั่นคือความสุขเกิดจากการที่ไม่ต้องหิวและไม่ต้องการอะไรเลย In order to save time and make it easy for you to listen and understand, let's set down a very simple, short principle for the understanding of happiness. The ordinary happiness that most people are talking about is when there is hunger or a need or a want, and then that hunger or need or want is satisfied. This is the common understanding of happiness. But happiness in the Dhamma sense is when there is no hunger, no need, no want, when we are free of hunger, need, and want. This is happiness in the Dhamma sense. ช่วยแยกแยะกันให้ดีที่สุดที่ตรงนี้ว่าสุขเพราะได้ตามที่หิวกับสุขที่เกิดมาจากการไม่หิวอะไรเลยนี่มันต่างกันเท่าไหร่ขอร้องเป็นพิเศษให้เห็นชัด So let's be very clear about this. Please pay very careful attention to the distinction. Make sure that you understand. The common ordinary happiness is when hunger is satisfied. The satisfaction of hunger is common happiness. When there is no hunger at all, when there is no need of hunger, that is the happiness of Dhamma. Hunger satisfied is the first kind. No hunger at all is the Dhamma kind of happiness. ในชั้นแรกนี่ท่านคงจะพอสังเกตเห็นได้เองว่าเราควรจะแยกความสุขออกเป็นสองชนิดคือความสุขอย่างตามธรรมดาโลกตามวิสัยโลกในโลกคือได้ตามที่หิวแล้วความสุขชนิดหนึ่งเหนือโลกเหนืออิทธิพลของโลกนั่นคือความสุขอันเกิดมาจากการไม่หิวอะไรเลย You can probably see that the first kind of happiness, that of the satisfaction of hunger, is a very worldly kind of happiness. It depends on the world. It is
caught up in the world, and it is within the limitations and conditions of the world. But the Dhamma happiness, where there is no hunger at all, this is above the world. This is a transcendent kind of happiness. It goes beyond the world. ถือโอกาสขอให้ท่านถือโอกาสเข้าใจคำว่าโลกียะกับคำว่าโลกุตระเสียในเวลานี้ในการพิจารณาอย่างนี้โลกียะแปลว่าเป็นไปตามเรื่องของโลกอยู่ภายในโลกภายใต้อิทธิพลของโลกนี่โลกียะคำว่าโลกุตระแปลว่าเหนือโลกเหนืออิทธิพลใดๆของโลกนี่มันมีทางที่จะเปรียบเทียบกันได้จริงว่าถ้าโลกียสุขก็เป็นไปภายใต้อิทธิพลของสิ่งที่เรียกว่าโลกถ้าเรียกว่าโลกุตระสุขมันก็อยู่เหนืออิทธิพลใดๆของโลกนี่ขอให้แยกกันให้ชัดเจนอย่างนี้และรู้จักคำสองคำนี้ให้ดีที่สุดด้วย This is an opportunity to introduce you to two words, Lokiya and Lokutara, because it follows from what was just said. Lokiya means going or means according to worldly matters, worldly concerns. Lokiya is to be in the world, caught up in the world, and under the power and influence of the world. So we can in short say worldly or mundane is a common translation. The second word is Lokutara. It is to be above the world, to transcend the world, to be out from under the power and influence of the world, but to be above that power and influence. This is often translated supramundane or transcendent. So then we can see that there are two kinds of happiness. Lokiya sukha, worldly happiness, and Lokutara sukha, transcendent or supramundane happiness. See the distinction between these two and be very clear about them. ดูให้ชัดเจนอีกนิดหนึ่งต่อไปว่าโลกิยะแปลว่าติดกันไปกับด้วยโลกคือโลกมันลากไปติดไปกับด้วยโลกคือโลกิยะติดกันไปกับด้วยโลกจึงอยู่ใต้อิทธิพลของโลกเรียกว่าไม่มีเสรีภาพทางวิญญาณที่ถ้าว่าเป็นโลกุตระมันก็แปลว่าเหนือโลกคือหลุดออกจากโลกแล้วก็เหนือโลกมันก็มีเสรีภาพทางวิญญาณฉะนั้นเราควรจะได้คำพูดอีกสองคำว่าสุขที่ไม่มีเสรีภาพกับสุขที่มีเสรีภาพโดยสมบูรณ์ Let's look at these even a bit closer. Let's go a little bit deeper into these meanings. Lokiya means to be stuck in the world, to be caught up and trapped in the world, so that the power and influence of the world dominates. Lokutara is to be released, and this Lokiya, this being stuck in the world, is to be not free. This is a lack, the absence of spiritual freedom, of spiritual independence. Lokutara is to be released from the world, to get unstuck, to be above its power and influence. Lokutara, or this transcendent state, is spiritual freedom. So these two kinds of happiness, the worldly and the transcendent, the first kind is a happiness that is not free.
It is a kind of slavery, this sort of happiness. Whereas transcendent happiness is happiness that is free and independent because it is above the world. So there is the happiness of slavery and the happiness of freedom. นี่คือข้อที่ตัวว่าจะมีความเข้าใจผิดอยู่ระหว่างท่านทั้งหลายที่มาศึกษาพุทธศาสนาถ้าท่านต้องการความสุขอย่างโลกียะในความรู้สึกของท่านแล้วท่านมาศึกษาพุทธศาสนาซึ่งมันจะให้สุขซึ่งมันตรงกันข้ามนี่ท่านอาจจะผิดหวังหรือไม่ได้สิ่งที่ตรงตามที่ท่านต้องการนี่เราจึงต้องพูดเรื่องนี้กันก่อนกลัวว่าท่านทั้งหลายจะผิดหวัง So now I think you can see the importance of this point. If what you're after, if what you desire is worldly happiness, logiya sukha, and you come here and study the Dhamma, you're going to be disappointed. This transcendent happiness is the opposite of worldly happiness. And so what the Dhamma, what correct meditation is about, is transcendent happiness. So we want you to understand this clearly, because we're afraid if you're here in search of worldly happiness that you'll be disappointed, that you won't get what you're after. So please understand these two kinds of happiness, and then you'll understand what Suan Mok is about. ที่นี่ก็เข้าใจว่าท่านได้มีความเข้าใจความผิดกันความต่างกันระหว่างสุขทั้งสองเกิดสุขที่ได้ตามที่หิวสุขที่ได้มาตามที่หิวกับสุขที่ไม่มีการหิวเลยจะต่างกันสักเท่าไหร่ขอให้ใครควรดู Please investigate the difference between these two kinds of happiness and understand where you're coming from. See the worldly happiness that is based in hunger, and then the transcendent happiness that when there is no hunger at all. Investigate this matter and see in what ways, into what degree these two kinds of happiness differ from each other. ขอให้สรุปเหลือเป็นคำสั้นๆเพียง2 คำว่าสุขที่ได้สุขเพราะได้ตามที่หิวกับสุขที่เกิดจากการไม่หิวเลยให้สรุปเป็น2 คำสั้นๆอย่างนี้ชัดๆขึ้นมาสักทีก่อน So let's summarize this as clear as possible. 2 kinds of happiness. 1, the happiness from getting according to one's hunger, from receiving according to one's hunger. Happiness number 2, no hunger at all, freedom from hunger. 2 kinds of sukha, very clear. ขอให้สั้นที่สุดกว่านี้อีกว่าสุขเพราะได้ตามที่หิวกับสุขเพราะไม่หิวเลยสั้นที่สุด2 คำเท่านั้น He wants me to do that even shorter. Let's see. I'll try. The first one is hunger satisfied. Okay. แล้วก็ no hunger. Hunger satisfied and no hunger.
สุขอย่างหนึ่งเกิดมาได้เกิดจากการที่ได้ตามที่หิวสุขอย่างหนึ่งไม่หิวเลยที่นี่เราก็จะได้พิจารณากันต่อไปว่าไอ้ความสุขชนิดที่ได้ตามที่หิวนั่นน่ะมันไม่มีที่สิ้นสุด มันจะไม่มีที่สิ้นสุดมันก็อีเทอร์นัลอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าสิ่งที่มาทำให้หิวนั่นน่ะมันมีมากแล้วมันเปลี่ยนได้เรื่อยเปลี่ยนได้ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วโลกทั้งโลกในปัจจุบันนี้กำลังติดอยู่ในสุขชนิดนี้คือสุขเพื่อให้ได้ตามที่หิวปัญหาในโลกปัจจุบัน So the two kinds of happiness. So the first one, the happiness based on the satisfaction of hunger. The problem with this is that hunger can never be fully satisfied. Things are always changing, and so whatever satisfies the hunger changes, and there's hunger again, or the hunger itself changes. And so hunger is in fact a sort of eternal situation. It can never be satisfied. But the world today, if we look around in modern society, this is the only kind of happiness anyone is interested in, is the happiness that they get from satisfying their desires. สมมติว่าเราได้เป็นเจ้าของโลกทั้งหมด Universe Cosmos ทั้งหมดเป็นของเราคนเดียวความหิวจะหยุดได้ไหมจะหยุดหรือยัง Imagine if you, just you, were the owner of the world, of the universe, of the entire cosmos. You own everything. Now that you're the owner of everything, does hunger stop? Can it stop? ขอให้ทุกคนเดี๋ยวนี้ลองคิดดูด้วยจิตใจของตนเองว่าถ้าตนเป็นผู้ได้อย่างนั้นแล้วความหิวจะหยุดไหมหรือว่าจะต้องการยูนิเวิร์สที่2ที่3ที่4 So take a look in your own minds and hearts. Take a very close look and see. If you were to get everything that you could possibly desire, to the point where you owned everything in the universe, would your hunger cease? Would the hunger stop? Or once you owned the entire universe, would you hunger for a second universe? Would you desire a third universe? Look in your own hearts and minds and see if it's this way or not. ขอให้มองดูในข้อที่ว่าความหิวเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นสิ่งที่หยุดไม่ได้เดี๋ยวนี้ในโลกเราก็เจริญด้วยการศึกษาวิวัฒนาการเพื่อจะผลิตสิ่งที่น่ารักน่าพอใจขึ้นไม่มีที่สิ้นสุดเดี๋ยวนี้โลกเรากำลังตกอยู่ในหลุมลึกอันนี้ที่จะสร้างสิ่งที่น่ารักน่าพอใจให้หิว ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ทุกวันแล้วท่านทั้งหลายแต่ละคนนี่จะหาความสุขได้ที่ตรงไหน If we look, we'll see that hunger is a thing that never ends. It's endless. But the world today is concentrating its time, effort, and energy towards building and producing things which are lovely and satisfying. The economies of the world
are designed solely to satisfy hungers. And so we've dug ourselves a very deep, deep hole in this orientation of our lives, where we are only concerned with satisfying hunger. So take a look inside and see where happiness really is. Is the present way of things going to really bring happiness? จึงอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าไอ้ความหิวความพอใจนะมันเลื่อนชั้นเรื่อยเลื่อนชั้นไปเรื่อยเด็กทารกเพิ่งคลอดมาก็มีความสุขเพราะได้นอนในอ้อมแขนของแม่อ้อมให้อบอุ่นให้ดูดนม เขาก็พอสุขเขาก็พอใจแล้วเด็กทารกก็พอใจที่สุดมีความสุขที่สุดแต่พอมันโตขึ้นมามันก็ไม่พอใจแล้วที่จะนอนอยู่ในอกในอ้อมแขนของแม่หรือดูดนมมันก็กินอาหารอร่อยอย่างอื่นจนเด็กบางคนก็พูดว่าจะกินเนื้อเต๊ะหมดจานแล้วก็จะไปขี่บานประตูที่หมุนไปหมุนมาได้ทั้งวันเลยมีความสุขที่สุดเด็กทารกมันจะมาพอใจในความสุขของเด็กที่กินเนื้อเต๊ะเป็นจานได้หรือไม่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่ว่าเด็กมันโตขึ้นไปอีกมันก็ไปเล่นฟุตบอลดีกว่าเป็นอะไรดีกว่ามันก็ไม่อาจจะยินดีมานั่งขี่ประตูเล่นแกว่งไปแกว่งมาประตูบ้านประตูรั้วบ้านถ้ามันเป็นเด็กวัยรุ่นมันก็สนใจเรื่องไปทางเซ็กทางอะไรเพิ่มขึ้นมันไม่อาจจะมาสนใจความสุขของไอ้เด็กทารกนี้ได้ที่พอเป็นหนุ่มสาวเต็มตัวต้องการอะไรพอใจอะไรมันจะมาพอใจเหมือนเด็กทารกหรือเด็กโตนิดหน่อยเด็กวิ่งได้เด็กไม่ได้นี่พอเป็นแต่งงานแล้วเป็นพ่อบ้านแม่เรือนมันก็หวังที่จะมีฐานะทางการเงินทางอะไรเป็นความสุขกระเลิดไปโน่นมันจะมาชอบอย่างลูกเด็กๆทารกไม่ได้นี่ว่ามนุษย์มันก็เปลี่ยนระดับของความสุขเรื่อยไม่รู้จักสิ้นสุดจนกระทั่งว่าตายไปเป็นเทวดาตามแบบว่าไปเป็นเทวดาก็ยังต้องการในความสุขแบบเทวดาความหิวมีไม่หยุดจะไปอยู่กับโลกพระเจ้าอยู่ในโลกของพระเจ้าความหิวความต้องการก็ไม่สิ้นสุดนั้นทางพุทธศาสนาจึงจัดว่าเป็นโลกที่เป็นความสุขในโลกที่หลอกลวงThe happiness of the world, the happiness of human beings proceeds by levels. There are steps and stages to human happiness. The infant, the young infant, is completely happy when it is cuddled in its mother's arms and can suck milk from her breast. This is the happiness of an infant. In this situation, the infant is completely happy. But then as soon as it grows a little further, gets a little bigger, this no longer satisfies it. The mother's breast isn't enough. Now it's learning about all kinds of other foods. And so its happiness is based on these other kinds of food, sweets, hamburgers, junk food, Rice Krispies, whatever. And also in being able to run around the house and the yard. It's no longer satisfied in its mother's arms. It needs to be able to run around in the house. This is a young child. And then it grows a little older. And the child will go play football
or with dolls or something. And so another kind of happiness. But the child outgrows this kind of happiness also and becomes a teenager. And as a teenager, the ideas of happiness start to turn to sex. Grow up and become young men and women, and all they do is think about sex, dates, and this kind of happiness. And finally, the human being marries with a wife or a husband. Then the thoughts of happiness are all about the house, clothes, the job, things like this. And this situation continues where the happiness progresses from one stage to another, beginning with the happiness of an infant, where the infant is completely satisfied with the comfort and security of its mother's arms and drinking the milk, through progressive levels to where the hunger and the happiness is bigger and bigger, or where the hunger is bigger and bigger and more difficult to satisfy, to the point where the human being dies and is reborn as a deva, or a heavenly being. And still, even though reborn in a heavenly realm, still hungry through thousands of years. The hunger is never satisfied even in heaven. Or if we take it from a Christian point of view, even if one goes to heaven, is in the kingdom of God, then hunger is still not satisfied. This is the way it is with worldly happiness that is based on the satisfaction of hunger. It's endless. It never stops. It just keeps growing and growing and growing from very simple levels to more and more complex levels. อยากจะพูดว่าเมื่ออยู่ในที่อยู่ในคิงดอมหรือในอะไรของกอดอย่างในคัมภีร์คริสเตียนหรือคัมภีร์อะไรก็ตามเมื่ออยู่กับกอดแล้วความหิวความต้องการนี้หยุดได้ไหมถ้าว่าอยู่กับกอดความหิวหยุดได้ก็พูดได้เป็นอย่างเดียวกันในพุทธศาสนาคือเป็นเรื่องของนิพพานหรือความสุขที่เหนือโลกก็หยุดความหิวได้เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ถือหลักอย่างนั้นยังหยุดไม่ได้ก็ยังต้องการอะไรที่เป็นที่ว่าดียิ่งขึ้นไปเพื่อความเป็นของตนมันหยุดไม่ได้ฉะนั้นเราจึงมีทางแยกออกไปที่เรียกว่าอยู่เหนือโลกคำว่าโลกในพุทธศาสนานี่ก็แบ่งเป็นชั้นมากเหมือนกันนะเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยก็มีความสุขอย่างมนุษย์แล้วเป็นเทวดาอย่างในพวกที่ต้องการกามารมณ์เรียกว่ากามาวจรก็ว่าดีขึ้นไปกว่ามนุษย์ที่ไปเป็นเทพดาประเภทพรหมจะมีอยู่สองประเภทว่าอาศัยรูปกับไม่อาศัยรูปแล้วมันก็ดีขึ้นไปกว่าธรรมดาแต่มันก็ไม่ได้หยุดความหิวไม่ได้หยุดความต้องการแห่งตัวตนยังต้องการจะได้อะไรตามที่ตัวตนต้องการมันชั้นพรหมสูงสุดแล้วมันก็ไม่เหนือไปกว่าโลกมันยังอยู่ในโลกชั้นเทวดาชั้นพรหมสูงสุดแล้วไม่มีแล้วไม่เหนือไปจากโลกได้ไม่อยู่เหนืออำนาจความหิวหรือความต้องการได้ที่ต้องกลับ
ไปอีกทางหนึ่งคือทำลายความหิวเสียให้ได้ไม่ต้องการหิวไม่มีความหิวมันมีความสำคัญส่วนลึกอยู่ที่ว่ามันไม่มีความรู้สึกว่าเซลล์ว่าตัวตนนี่มันลึกอยู่ที่ตรงนี้ว่าเราจะหยุดความหิวได้อย่างไรเราจะต้องมีความรู้เท่าไรเห็นเท่าไรจึงจะหยุดความรู้สึกว่าตัวตนจะได้มิฉะนั้นก็ยังมีแต่ตัวตนซึ่งอยากจะให้มีอะไรเพิ่มขึ้นแก่ตัวตนอยู่นั่นเองเนี่ยคอยรู้จักชั้นระดับของความได้ความสุขว่ามันมีอยู่อย่างนี้ The kingdom of God, we're not sure what individual Christians exactly believe about when they think of the kingdom of God. We're not quite sure what the theologians think either. If the kingdom of God is a place where there is still successive levels of hunger, of seeking after the happiness that is based in the satisfaction of hunger and desire, if this is what the kingdom of God is about, then Buddhism isn't very interested. But if the kingdom of God is the end of hunger, freedom from hunger, the absence of hunger, then that's the same as Nibbana, the goal of Buddhist practice. So we're not sure what the Christians are after. Now in the Buddhist description of the universe, there are many levels to the world or to the universe. There's the common human world with which we are familiar. In this world, we go about trying to satisfy the hungers of the human condition. And above this are various heavenly realms. And there is, for instance, the realm of the Devas, one level of heavenly being. And they live in a realm called the Gamawachan, or Gamawachara, which is the sensuous heaven. And so these Devas still have sensual hunger, and their happiness is based on the satisfaction of these sensual hungers. They don't have the problems in satisfying these hungers that humans have, but they still have the hunger. But then there are realms above that. There are finer and more subtle levels of hunger. And so there are the Brahma worlds. There are two main Brahma worlds. One is where there is no longer sensual hunger, but there is still a hunger for forms, for material existence, for material things. But it's not as crude as the sensual hunger. And then above that is the Brahma world of non-material or formless existence, where the hunger is for purely formless, purely immaterial things. But even here, on the highest, most sublime heaven, there is still hunger. Hunger doesn't end. It just climbs up this ladder from one level to the next, higher and higher. But it is endless. There's no stopping it, at least in this way. So this is what the world is about, all these different levels of hunger. And worldly happiness is all caught up in these different levels of hunger.
So whether it's a Christian cosmology or a Buddhist cosmology, as long as the hunger, or as long as happiness is based on the satisfaction of hunger, there's no end to it. So that's why we take a look at transcendent happiness, where there is no hunger. Hunger is stopped. We end hunger. We let go of hunger. This is true happiness. Now this kind of happiness, when there is no hunger, when there is freedom from desire, is when the I, the me, the self, the myself no longer exist. When these illusions, when these deceptive false concepts no longer arise in the mind. So we need to see the connection between the end of hunger and the cessation of the illusion of self, the illusion of I and me and mine. Because in the worldly situations, there's always a self or an I who hungers and who is trying to satisfy the hunger. And even when this self works its way up to the highest Brahma realm, where the hunger is only for immaterial things, there's still a self trying to get things, trying to be things. And as long as there is a self or an I, hunger persists, and it will not be satisfied. That's why we need to look at the other side of the situation, where there is no hunger, because there is freedom from self, freedom from I, me, mine. When we come to this point, when we come to this point, เข้าใจว่าท่านทั้งหลายคงจะรู้จักไอ้สิ่งที่เรียกกันว่าดีหรือดีที่สุด ดีหรือดีที่สุดและท่านก็คิดว่าจะต้องได้ไอ้ที่ดีที่สุดไอ้ความหิวของท่านมันก็ไปจดอยู่ที่ว่าดีที่สุด นั่นจึงว่าแม้จะไปอยู่กับพระเจ้ามันก็ไม่ได้หยุดความหิวในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแม้ว่ามันจะได้มากมันก็ยังหิวอยู่นั่นแหละเพราะว่ามันยังมีตัวตนที่ต้องการจะมีไอ้สิ่งที่ดีที่สุดเรื่องมันไม่จบไอ้ดีที่สุดนั่นน่ะไม่ใช่จบไม่ใช่จุดจบว่าดีที่สุดเรามีคำพูดว่าดีที่สุดดีที่สุดสัมโบนัมสัมมัมโบนัมดีที่สุดแต่มันมีความหมายต่างกันมากของลูกเด็กๆทารกมันก็จะเป็นอย่างของคนหนุ่มสาวเป็นอย่างคนแก่เป็นอย่างในทางโลกเป็นอย่างทางศาสนาเป็นอีกอย่างหนึ่งคือมันก็เหมือนกันตรงที่ว่าดีที่สุดมันยิ่งทำให้หิวมากที่สุดให้หิวลึกหิวละเอียดหิวอย่างประณีตมากที่สุดทั้งหมดนี้จึงจัดเป็นเรื่องโลกียะสุขมันจะต้องตรงกันข้ามคือเป็นโลกุตตรสุขต้องไม่มีการหิวแม้ดีที่สุดก็ไม่ต้องการไอ้ชั่วก็วุ่นวายไปตามแบบชั่วไอ้ดีก็วุ่นวายไปตามแบบดีฉะนั้นถ้าว่าจะไม่มีความทุกข์เลยต้องเนื้อชั่วเนื้อดีเนื้อชั่วเนื้อดีจึงจะหมดความทุกข์คือว่างเขาให้เข้าใจว่าจากชั่วมาถึงดีจากดีมาถึงว่างนี่จะหยุดความหิว At this point you ought to be familiar with what we call good
the thing that we call good, and also the thing we call the best. You have to have an idea what these are about. Now, whatever you identify as the best, that is where your hunger stops. Your hunger will always be reaching for the best. Now, if you identify hunger with a day on the beach, if you identify the best with a day on the beach, then that's where your hunger proceeds. Or if you identify the best with 5 minutes of no nasty thoughts going through your head, well, that's where your hunger will stop. Or if you identify the best with going to heaven and basking in God's radiance, well, that is where your hunger will stop. But by stop, maybe I should use another word. I don't mean that it ends. That's just when you identify something as the best, that's what you hunger for. But once you get there, does it really stop? Once you spend your day on the beach, or your 5 minutes of calm meditation, or your whatever in the kingdom of God, does hunger stop? As long as there is a self that is identifying something as the best, whether it is the best of children, which is one level, the best of teenagers, young adults, married people, old people, the best of heavenly beings on the successive levels. As long as there is a self that is identifying something as the best and hungering for it, then that hunger is endless. There is no real stopping. Hunger will fix on that thing which is identified as the Sunam Banam, the supreme goodness. But if it gets there, then it'll just start hungering for something more. Because there is still clinging to a self, to I, me, and mine. So this is what worldly happiness is like. No matter on what level it is, whether on a crude, easy to satisfy level of animals, or on deeper, more subtle, loftier levels of celestial beings. Whatever kind of happiness it is, if it is still based on the satisfaction of the hunger of some self or some I, then there is no end to it. It will just keep growing or developing or evolving into these higher and higher levels. This is what logiya sukha, worldly happiness, is all about. Hunger and its satisfaction. But as soon as there is a little satisfaction, there's immediately more hunger. There is never total satisfaction. This just illustrates that if we're going to ever be happy, we're going to have to look for happiness somewhere else. If we keep looking for it in the world, we're just going to have this endless process of hunger throughout this life, and who knows, maybe on into other lives as well. So this is why we need to be interested in Lokuttara Sukha. Transcendent happiness, where there is no I, no self, no me, no mine, no myself, to hunger, to be hungered for. There is freedom from hunger, and there is freedom from this egoistic identification with things. This freedom
from the world, this transcendence of the world, is where true happiness lies. So, try and understand what worldly happiness is about, and begin to get interested in transcendent happiness. If you can do that, you have a chance of success. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนเคยอ่านคัมภีร์ไบเบิลมาแล้วมันจะง่ายขึ้นอีกมากถ้าท่านเข้าใจข้อความตอนต้นๆที่พระเจ้าห้ามไม่ให้ผัวเมียคู่นั้นกินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้เรื่องชั่วและดีและชั่วเพราะถ้ากินแล้วจะต้องตายถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้ท่านจะเข้าใจพุทธศาสนาได้เว้นไว้แต่จะตีความกันเสียคนละอย่างเมื่อเราไม่รู้ว่าชั่วว่าดีเราก็ไม่มีattachทั้งชั่วและดีเราก็ว่างเราก็ไม่เป็นทุกข์พอเรารู้เรื่องชั่วและดีเราก็attachที่ดีเราก็ต้องเป็นทุกข์เพราะความ attach เพราะ attachment นั่นเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจว่าไอ้สิ่งสูงสุดนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดถ้าพระเจ้าถ้าจะอธิบายพระเจ้าเป็นสิ่งที่รวบรวมแห่งสิ่งที่ดีที่สุดชาวพุทธรับรองไม่ได้รับไม่ได้เพราะว่าชาวพุทธต้องการจะขึ้นไปเหนือความหมายของคำว่าชั่วและดีถ้าคำว่า God หมายถึงประชุมแห่งความดีทั้งหมดและชาวพุทธรับไม่ได้แล้วมันก็รวมอยู่ในคำที่พระเจ้าบอกว่ารู้ชั่วและดีจะต้องตายนะถ้ามันไม่รู้ชั่วและดีมันไม่ยึดถือมันไม่เป็นทุกข์หรืออีกทางหนึ่งมันรู้ชั่วและดีไปจนถึงกับว่าไม่ยึดถือชั่วและดีมันก็ไม่เป็นทุกข์เหมือนกันนั่นจุดสูงสุดของมนุษย์ที่จะพ้นทุกข์นั้นต้องอยู่เนื้อดีเมื่ออยู่เนื้อดีมันก็ไม่รู้จะหิวอะไรไม่รู้จะหิวอะไรความหิวมันหยุดแต่มันหายไปทั้งบุคคลที่จะหิวผู้ที่จะหิวก็หายไปด้วยความหิวก็ไม่มีนี่เป็นไฟนั่นโกของพุทธศาสนา Now this thing called the best, which we each identify and attach to in our own way, it doesn't come alone. If there is the best, there is also the worst. When there is good, there is evil or bad. So when we're still looking at things in terms of good and the best, this drags with it the worst and the bad. For this reason, there's no freedom. This hungering after the best keeps us entangled with the worst. Always wanting good things keeps us cluttered up with bad things. This is because of the illusions and limitations of our own understanding. And that's why chasing after the best is just a self-perpetuating hunger. The way out of this hunger is voidness, emptiness, the freedom from I, from self, from me and mine. Those of you who are Christians or have been Christians or raised in Christian families and who have read the Bible, especially the first chapter of Genesis, will be familiar with the story of the tree of the knowledge of good and evil. If you understand the meaning of this, then you will understand exactly what Buddhism is about.
even though traditional Christians may interpret this in a different way. God forbid Adam to eat of the fruit from the tree of the knowledge of good and evil. He said, if you eat this... Okay, back to the Bible. God told Adam that if he ate from the fruit of this tree, that he would die. Now the fruit of the tree of the knowledge of good and evil is to start distinguishing things as good and as evil. It's the beginning of dualistic thought. And once one gets trapped in this, there is death. There is death because there is a self. All dualistic thought comes out of the illusion of a self, the separation of a self from the rest of nature. So with this original dualism grows into the dualism of good and evil, and from that follows death. Before eating the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, there was no death, because there was none of this knowledge of good and evil, none of this dualistic thought. There was no self, no I, no me, no mine. Now, Adam's children, down through us, carry with us this death and this burden of self, the burden of knowing good and knowing evil. And so we attach to the best, we attach to the worst, we identify things as good and attach to them, we identify things as bad and we suppress them. And so we're caught up in the worldly conditions through this attachment to self and attachment through dualistic thought. And this leads to death, as God taught Adam in the Bible. Now what are we to do about it, those of us who have inherited this problem? To keep running around chasing after the satisfaction of our hunger, to keep seeking the best, is just to perpetuate this cycle of birth and death. It's just to keep the hunger going. And it will never satisfy anything. That is why Buddhism is not interested in any of these realms of higher and more subtle happiness that is based on satisfaction of hunger. Because there's no end to these things. There's no true peace or happiness. So, if we talk about God as some big ego or big self, or we talk about God as the supreme good, Buddhists cannot accept this. To say that the highest thing, the supreme thing in the universe is the highest good, or is the collection of everything good, or the totality of good, or the perfection of good. Buddhists cannot accept this, because this is still based in egoistic, dualistic thought. Therefore, it is based in attachment and is deluded thinking. But if the highest thing, God, if we choose to use that word, the highest thing is beyond good, then Buddhists can accept it. In Buddhism, the highest thing is emptiness, voidness. The voidness of the I, of the self, of the delusions of me and mine, of the false conceptions of myself. This is the highest thing. Voidness is beyond good and beyond evil.
It is beyond the best. Thus, emptiness is freedom from the spinning around, the going round and round in circles, chasing after things that will satisfy hunger. In emptiness, both the hunger and the one who hungers disappear. There is no self to hunger. There is no one, no thing, no anything that is hungry, not even God. And so hunger disappears too. In emptiness, all these illusions of me and mine disappear. Hunger disappears because there is no one or nothing, no self, no I, no me, no mine to hunger. This is the highest thing. This is what the goal of the practice of Dhamma is about. It is to transcend the endless cycles of hunger in worldly existence and to be free of hunger, free of self, free of the one who hungers. This is emptiness or voidness. It's the highest thing. สิ่งที่เราจะต้องสังเกต ในเรื่องนี้ก็คือว่าเมื่อเรายังไม่มีความรู้เรื่องชั่วเรื่องดี attachment ในชั่วและในดีก็เกิดขึ้นไม่ได้เมื่อไม่มี attachment ก็ไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหาแต่เดี๋ยวนี้มารู้ว่าชั่วมารู้ว่าดีก็ไม่มีปัญญาพอที่จะไม่ attach ในชั่วและดีมันก็ attach ในชั่วและดีตามแบบของคนธรรมดามันก็ต้องเป็นทุกข์ทีนี้ถ้าเรามารู้ว่าชั่วว่าดีกินผลไม้แล้วรู้ว่าชั่วว่าดีเราต้องรู้ให้ถึงที่สุดว่า attach ไม่ได้ทั้งชั่วและดีทั้งชั่วและดี attach ไม่ได้เพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาชั่วดีชั่วดีชั่วเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่มี attachment ก็คือไม่ตายอีกเหมือนกันเมื่อเราไม่รู้เรื่องดีเรื่องชั่วไม่มี attachment แต่นี่เรารู้เรื่องดีเรื่องชั่วแล้วเราต้องรู้ถึงขนาดที่ไม่มี attachment ในสิ่งที่ดีและชั่วผลก็จะเป็นอย่างเดียวกันนั่นขอให้มีความรู้เรื่องดีและชั่วในลักษณะที่จะไม่มี attachment เดี๋ยวนี้เราทุกคนก็ได้กินผลไม้นั่นเข้าไปแล้วทุกคนได้กินผลไม้นั่นเข้าไปแล้วคือรู้ดีรู้ชั่วแล้ว หน้าที่ต่อไปมันก็เหลืออยู่แต่ว่าจะต้องรู้ว่าทั้งดีและทั้งชั่วนั่นน่ะไม่ควร attach กับมันคือต้องไม่ attach กับมันจึงจะไม่ตายนี่ขอให้เข้าใจหัวใจของคริสเตียนหรือของพุทธศาสนาว่าจะได้พูดว่าอย่างเดียวกันแต่คนมาแปลความหมายตีความหมายเป็นคนละอย่างเสียเองเอาดิ So the knowledge of good and evil is a central concept in both Buddhism and Christianity. Back before there was knowledge of good and evil, it was impossible, or when there is no knowledge of good and evil, it is impossible to attach to good and evil. When there is no attachment to them, then there is no dukkha. There are no problems. But what happens after the fruit of the tree of the knowledge of good and evil has been eaten? What happens after we know good and evil? We know good and evil, but we lack the wisdom to stay in control of the situation. And so we go and attach to good, or we attach to evil as they arise.
in the way of ordinary human beings. So we just go around attaching to good things and attaching to bad things. This is what happens after eating that fruit. This attachment brings with it dukkha, it brings with it all the problems of life, and it brings with it death. These are the results of eating that fruit, dukkha and death. But for those of us who have knowledge of good and evil, there's no going back to that point where we don't know good and we don't know evil. But what can be done, what must be done, what is our duty and responsibility, is to learn that this good and this evil that we have knowledge of, that they should not be attached to, that they must not be attached to. Don't attach. Learn how to not attach. Learn to not attach. Stop attaching to good and evil. And so though the knowledge of good and evil will remain, attachment to them will cease. And when attachment to them ceases, then there will be no dukkha and no death. Just as it was with Adam and Eve in the Garden of Eden before they ate that fruit. For us, there's no going back to a state of innocence. But there still is the need and the necessity of going beyond attachment and being free of dukkha and death. This is the essence or the heart of both Christianity and Buddhism. Even though some Buddhists and some Christians will understand things in quite a different way. But if you understand this, then you will have the key to genuine happiness, to freedom, and to the end of hunger. ท่านจะเห็นได้ว่าถ้าเรายึดมั่นถือมั่นว่าดีแล้วก็หิวในสิ่งที่เรียกว่าดีถ้าเรามีสิ่งที่ดีกว่าแล้วก็หิวในสิ่งที่ดีกว่าถ้าเรามีสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็หิวในสิ่งที่ดีที่สุดน่าจะดีที่สุดเท่าไรมันก็ยังให้เกิดความหิวเมื่อยังมีความหิวมันก็คือปัญหาที่จะเกิดความทุกข์ถ้าเรามีความรู้ขึ้นอยู่เนื้อดีที่สุดคือว่างไม่ชั่วไม่ดีคือว่างก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่คือยืนเนื้อปัญหาเนื้อความทุกข์เป็นหลุดพ้นออกไปได้เรียกว่า emancipated ตามหลักของพุทธศาสนาฉะนั้นเมื่อเราไม่หิวโดยประการทั้งปวงทุกอย่างมันจึงจะเป็นthe final goal ที่แท้จริงถ้ายังมีความหิวอยู่มันไม่มี final goal ได้เพราะมันยังหิวอยู่เสมอไปไอ้ความหิวนั่นแหละจะเบียดเบียนเรามันเป็นความหิวอย่างละเอียดอย่างเป็นนิดที่สุดจนมองไม่เห็นจะเข้าใจไม่ได้มันก็ยังเบียดเบียนเราอย่างละเอียดที่สุดอย่างที่จะมองเห็นไม่ได้ทั้งคอยเราศึกษาเรื่องนี้จนว่าเราจะมีชีวิตชนิดที่ไม่มีความหิวเอาเท่านี้ก่อน When we know the good, we hunger for the good. When we know the better, then we hunger for what is better. And when we know what the best is, then we hunger for the best.
And then we find something that is even more the best, even better than the best, and hunger for that. We hunger for the best. We're always caught up in this hunger. And no matter how subtle, how fine, or how invisible this hunger is, it will still give rise to problems and dukkha. Coarse, low-level hunger will give rise to coarse, crude dukkha. The more subtle the hunger, the more subtle the dukkha. And so when the hunger is on these very subtle, very refined, possibly invisible levels, then the dukkha will also be very subtle and refined and invisible. Nonetheless, there is dukkha. Our lives will be troubled, and there will not be perfect peace or perfect happiness. So this is why Buddhism teaches emptiness, which transcends the best. In emptiness, there is complete freedom from any hunger. There is no crude hunger, and there is no subtle and fine hunger. Even the highest, most subtle and invisible levels of hunger are gone. And therefore there is no dukkha whatsoever, there are no problems, and there is peace. As long as there is some hunger remaining, no matter how subtle it is, then the final goal has not been reached. But when all hunger has been extinguished, and with it all dukkha and all problems, that is the final goal. This is emancipation in Buddhism. Emancipation is this freedom from hunger. Emancipation is emptiness. Emptiness of self, the voidness of I, me, mine. This is the final goal, this final emancipation, liberation, and freedom. ที่นี่เรากลับมาดูถึงความหิวกลับมาดูถึงสิ่งที่เรียกว่าความหิวควรจะทราบว่ามันเป็นอยู่สองชั้นความหิวทางวัตถุทางกายทางฟิสิกส์นี่มันก็เป็นเรื่องทางกายหิวแล้วก็หิวตามธรรมดาตามสัญชาตญาณอันนี้ไม่ใช่ความหิวชนิดที่ให้เกิดความทุกข์และปัญหามันมีความหิวอีกชนิดหนึ่ง เป็นความหิวในด้านฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณมันเป็นความหิวของความคิดอันเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นเราจะต้องเรียกมันว่าเป็นความหิวทางฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณความหิวทางฝ่ายกายนี่เกือบไม่มีความหมายอะไรไม่มีปัญหาอะไรแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็มีความหิวทางร่างกายมันหากินได้ก็กินได้แต่ถ้ามันมีความหิวทางจิตทางวิญญาณด้วยอวิชชาด้วยอุปาทานเนี่ยมันทำลายความสงบสุขทำลายความเยือกเย็นจนหมดสิ้นท่านระวังไอ้เรื่องหิวทางร่างกายนั้นแก้ไขกันได้ง่ายๆทำงานวันเดียวก็เหลือกินเหลือใช้ไปได้หลายวันไม่ต้องหิวนั่นคำว่าหิวนี่ไม่ใช่ทางฝ่ายร่างกายถึงแม้ว่าความหิวทางฝ่ายร่างกายนั่นก็เถิดถ้ามันหิวขึ้นมาก็อย่าได้เป็นทุกข์เลยมองเห็นเซลล์มันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นตาเช่นนั้นเองที่ร่างกายของเรามีระบบประสาทเมื่อไม่ได้อะไรตามที่เคยได้มันก็รู้สึกอย่างนี้แก่ระบบประสาทรู้สึกอย่างนี้แก่ระบบประสาทนั่นเราก็เรียกว่าความหิว
มันก็เป็นเท่านั้นแหละอย่าให้กลายเป็นความหิวทางจิตทางวิญญาณขึ้นมานั่นน่ะมันจะทำอันตรายให้มีความทุกข์มากมายหิวทางร่างกายมันก็หาอาหารกินทางร่างกายมันก็ง่ายนิดเดียวสัตว์เดรัจฉานก็ทำเป็นแต่สัตว์เดรัจฉานไม่มีปัญหาหิวทางวิญญาณเพราะว่าจิตมันยังต่ำอยู่มนุษย์มีความสูงทางจิตทางวิญญาณก็หิวสูงขึ้นไปจนเป็น attachment ปัญหาคือความอยากอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นนี่มันเป็นเรื่องจิตทั้งหมดหิวในระบบจิตสงบไม่ได้เย็นไม่ได้ถ้ายังมีความหิวทางวิญญาณเราเป็นเศรษฐีมีเงินมากมีของกินเต็มบ้านมีอะไรครบถ้วนหมดแต่เราก็ยังหิวทางวิญญาณเรามหาเศรษฐีก็ยังหิวทางวิญญาณแล้วจะอะไรมาแก้ไขนี่คือหลักธรรมะที่จะหยุดความหิวอย่างโง่เขลานั่นเสียแล้วก็จะสบายก็อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีอะไรรบกวนเมื่อไม่มีอะไรรบกวนนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงฟังดูเหมือนกับพูดเล่นเมื่อไม่มีอะไรรบกวนนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงLet's take another look at this word hunger. We can see two kinds or two levels of hunger. Physical hunger and mental or spiritual hunger. Physical hunger has to do with the needs of the body for food, clothing, shelter, and medicine. This kind of hunger is not a problem. It can be satisfied and does not have to lead to dukkha. Physical hunger need not lead to dukkha. We can see this in the animals who have these physical needs and hungers as well, these instinctual needs for food, clothing, shelter, and medicine. But they do not experience dukkha because of that. The problem with human beings is that our minds have developed beyond the minds of mere animals. In animals, the minds are still on a relatively low level, where they do not make physical hunger into spiritual hunger. They do not attach to their physical hunger and cause it to be a spiritual hunger which leads to dukkha. But in human beings, the mind has evolved onto a much higher level. And on this level, there is lots of attachment. This highly evolved mind of the human being gets caught up in dualistic thought and attaches to things. It clings to things. And this is what gives rise to spiritual hunger and dukkha. So if we can see these two kinds of hunger, the physical and the spiritual, and distinguish between them, then when there is a physical need, it can be recognized. When it is recognized, it can be dealt with in a wise, mindful way, so that no problems arise. If this physical hunger is recognized as it is and is dealt with wisely, that means there will be no attachment to it as my hunger, as my problem, or as I, or me. So physical hunger remains just physical hunger and is not a problem, nor is it dukkha. So if we can stop attaching to these physical needs and physical hunger, then it is possible for spiritual hunger to stop. See that this spiritual hunger is where the real problem is. This attachment to good and bad, to this and that, to me and you. See that this spiritual hunger, this attachment, is the cause of all our problems and the cause of dukkha.
So understand the difference between these two levels, or these two kinds of hunger, the physical and the spiritual. The physical which we share with animals, and the spiritual hunger which is uniquely human. ที่นี่เราก็ดูเห็นว่าหิวทางฟิสิกส์เนี่ยไม่รบกวนอะไรนะแก้ไขได้ง่ายๆเมื่อหิวขึ้นมาก็ไปหามากินสนองได้แต่ถ้าหิวทางวิญญาณทางสปิริตชัวลยิ่งให้กินยิ่งหิวยิ่งให้กินยิ่งหิวยิ่งให้กินมากๆยิ่งหิวมากนี่มันเป็นปัญหาอย่างนี้เราจึงถูกรบกวนอยู่ด้วยความหิวทางวิญญาณเชื่อว่าท่านทั้งหลายทุกคนเนี่ยถูกรบกวนอยู่ด้วยความหวังการที่ท่านมาที่นี่ศึกษาธรรมะนี่ก็ได้หวังอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งท่านก็ถูกรบกวนอยู่ด้วยความหวังความหวังก็เป็นความหิวทางวิญญาณชนิดหนึ่งต้องจัดการกับมันให้ดีๆอย่าให้มันทำอันตรายเอาแล้วก็หาวิธีที่หยุดความหวังเสียได้มีชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญาอย่ามีชีวิตอยู่ด้วยความหวังเรามักจะสอนเด็กๆให้มีชีวิตอยู่ด้วยความหวังไม่ถูกต้องมันเป็นความหิวทางวิญญาณอยู่เรื่อยไปทรมานจะเจ็บไข้และจะตายก็ได้นั้นอยู่อย่างไม่มีความหิวแม้ทางวิญญาณมีสติปัญญาทำอย่างไรก็ทำไปไม่ต้องหวังอย่าหวังดีกว่าถ้าหวังเป็นหิวทางวิญญาณถ้าเราไม่มีความหิวทั้งทางกายทั้งทางวิญญาณเนี่ยคิดดูเถิดว่าจะมีความสุขสักเท่าไรจะมีความสุขอันไหนยิ่งไปกว่าความสุขอันนี้ So there are these two kinds of hunger. The hunger on the physical level need not be any sort of problem. When any of these kind of hungers arise, such as a need to eat, then just go and eat. Take care of the situation wisely and with mindfulness, and then there will be no problems. No attachment and no spiritual hunger will arise. Physical hungers, physical needs, can be taken care of in this way. It's quite simple, and it need not cause any problems or difficulties. Truly, physical hunger should not disturb us in any way. It should just be taken care of wisely and mindfully. That's all. It's very simple. Now with spiritual hunger, the more we eat, the more we're hungry. When there is spiritual hunger, whatever it's hungering for, if we give it a little bit, the hunger just grows and wants more. And so the more we try and satisfy spiritual hunger, the more it expands, the more it grows. This is because it's an endless, unsatisfiable kind of hunger. ที่นี่สิ่งสุดท้ายที่อยากจะให้สังเกตคือผลของความไม่หิวผลของความไม่หิว Okay, I'm getting confused here. Now most of you came here with some kind of hope or wish or expectation. And these hopes, wishes, and expectations are in themselves kinds of spiritual hunger. So be careful about these hopes and wishes and expectations. A problem in the world is that most children are trained to have hopes, wishes, and expectations. This is encouraged, and much of our modern education is based on these hopes and expectations. It gives rise to competition,
all kinds of tests, psychological tests, and all sorts of things. But these hopes and expectations can never be satisfied because they're just another kind of spiritual hunger. And so when we go and teach our children, encourage them to hunger in spiritual ways, what good are we doing them or anyone else? We should just teach children to learn how to satisfy physical hunger in mindful and wise ways. And rather than teach them to develop spiritual hunger, teach them to not attach to it, to let go of spiritual hunger. And when there is no spiritual hunger, when there is no physical hunger is dealt with wisely and mindfully, and there is no attachment which gives rise to spiritual hunger. In the absence of both kinds of hunger, can you imagine what that kind of bliss, what that peacefulness and joy would be like? Can you picture it? The total absence of all hunger. Think about it. So finally, we'd like to say a few things about what it's like, about the results, the fruit of the total absence of hunger. ทีนี้จะพูดผลดีของความไม่หิวครับทีนี้จะบอกถึงผลดีประโยชน์ของความไม่หิวจะต้องขอร้องให้ท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วก็จำคำอีกคำหนึ่งคำพูดอีกคำหนึ่งซึ่งเป็นคำสำคัญที่สุดคือคำว่าวิเวกะในบาลีวิเวกะถ้าเป็นไทยก็วิเวกin Thaiนะครับวิเวกะinบาลีมันมีคำแปลตามภาษาตามทางตัวหนังสือว่าเดี่ยวหรือหนึ่งอย่างยิ่ง utmost aloneness คุณมาอธิบายกันเองวิเวกะ literally utmost aloneness เดี๋ยวนี้ท่านรู้จักมันน้อยวิเวกะมีถึง3ทางวิเวกะทางกายทางฟิสิกส์ไม่มีอะไรมารบกวนทางกายทางวัตถุแล้ววิเวกะทางจิตทางเมนตัลไม่มีอิโมชันใดๆมารบกวนเช่นเซ็กซ์ชั่นในความกลัวความวิตกความรักความโกรธความเกลียดความกลัวไม่รบกวนนี่เรียกว่าวิเวกทางเมนตัลแล้วอันที่3วิเวกทางสปิริตชัวลไม่มีความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนหรือของตนมารบกวนมีวิเวกอยู่ถึง3ชั้นถ้ามีทั้ง3ชั้นเรียกว่าท่านอยู่คนเดียวเพียงแต่ไม่มีอะไรรบกวนทางกายอิโมชันรบกวนก็ไม่เรียกว่าวิเวกอิโมชันไม่รบกวนแต่ความรู้สึกคิดนึกว่ามีตัวฉันมีของฉันมีนี่รบกวนอยู่ก็ยังไม่วิเวกต้องไม่มีความรู้สึกว่าตัวฉันว่าของฉันรบกวนแล้วก็จะไม่มีความหิวใดๆรบกวนไม่มีความหวังใดๆรบกวนเราอยู่คนเดียวจิตอยู่คนเดียวที่สุดนี่คือความสุขตามความมุ่งหมายในพุทธศาสนาเป็นวิมุตติ emancipation สูงสุดในพระพุทธศาสนา
อยากจะให้รู้จักคำว่าวิเวกวิเวกมีอยู่3ชั้นอย่างนี้ก่อน So now we'll say something about the fruit, the results of the end of hunger. To explain this, we'd like to introduce one more word. We'll use a Pali word, and please try and remember it, even though we realize these are new words, and it's a new language. This new word is viveka, viveka, viveka. In Thai, it's vivek, vivek. In Pali, viveka. This word means utmost aloneness, utter solitude, to be alone. There are 3 levels to viveka. There's the physical, the mental, and the spiritual. Physical viveka is when nothing disturbs one on the physical level. There are no physical disturbances. Then one is alone physically. One is in physical solitude. But even if there is physical viveka, there may not be much happiness. There are many people who turn into hardcore meditators and go running off to caves or forests or soundproof rooms or isolation chambers, seeking physical aloneness because they think they will find happiness there. But if there is just physical solitude, but not mental solitude, they will not find much happiness. Mental solitude is when no fears, no emotions, no loves, hates, frustrations, jealousies, envies, and worries disturb the mind. When these things do not disturb the mind, then there is mental viveka. There can be mental viveka even in a crowded room when we are with many other people. It is not dependent on physical viveka. Now, when there is physical viveka and mental viveka, this is still not the highest happiness. This is not the goal of meditation. This is not the goal of Buddhism. Just to have physical and mental solitude, or to be alone physically and mentally. That's not the end. It's not the final goal. Thus, there is the third and highest level of viveka. This viveka is when there is the spirit is not disturbed by I, by me, by mine. When there is no attachment to self, myself, or things that belong to me. No me and mine. This kind of aloneness, this kind of solitude is spiritual viveka. And this spiritual viveka is emancipation, is liberation, is freedom in Buddhism. This is the final goal, is spiritual solitude. The goal is not to be off alone in some cave or just to have a peaceful, quiet mind. The goal is to be completely free of the disturbances of the self, of false illusions about I and me and mine. To be completely rid of all of these deceptions, all of this attachment. This is the ultimate freedom for which we practice the Dhamma. So understand these 3 levels of viveka. When you can have physical viveka, well then make use of it. Learn to develop mental viveka. But most of all,
keep practicing until there is spiritual viveka. This is what we mean by happiness, this spiritual viveka, where no ideas of self, of me and mine, disturb the spirit. This is ultimate peace. This is liberation. This is nibbana. This is the ultimate happiness. The happiness where there is no hunger. ถ้าท่านได้ปฏิบัติอานาปานสติภาวนาครบทั้งเซตทั้ง16ขั้นท่านจะพบวิเวกะทั้ง3ชนิดนี้ แล้วท่านก็จะได้รับความสุขจากการที่ไม่หิวอีกต่อไปไม่หิวอีกต่อไป แต่ถ้าท่านไม่ชอบความสุขชนิดนี้ท่านชอบความสุขชนิดที่หิวและได้มาสนองความหิวได้สิ่งมาสนองความหิว มันก็ช่วยไม่ได้มันช่วยอะไรไม่ได้พุทธศาสนาจะช่วยอะไรไม่ได้เพราะพุทธศาสนาต้องการจะกำจัดความสุขความเพลิดเพลินชนิดที่มีสิ่งมาสนองความหิวมีสิ่งมาสนองความหิวนี่เราต้องการให้หมดไปเราต้องการวิเวกะชนิดที่ไม่มีความหิวไม่มีความหิวมารบกวนนี่จึงมีความคิดตั้งแต่ทีแรกว่ากลัวว่าเรานี่ยังเข้าใจผิดกันอยู่เมื่อพุทธศาสนาต้องการจะให้อย่างนี้แต่ท่านก็ไม่ต้องการท่านก็ต้องการอย่างนั้นท่านก็จะเสียเวลาเปล่าจึงพูดว่าถ้าท่านต้องการความสุขที่เกิดมาจากการสนองให้แก่ความหิวแล้วก็เราก็ไม่มีอะไรจะพูดแต่ถ้าเราต้องการความสุขเกิดมาจากการไม่หิวอะไรเลยแล้วเราก็มีเรื่องจะพูดแล้วเราก็ได้พูดมาแล้วแล้วก็เราหวังว่าถ้าท่านประสบความสำเร็จในอานาปานสติภาวนาแล้วท่านจะได้รับความสุขอันแท้จริงเกิดจากความไม่หิวอะไรเลยขอยุติการบรรยายวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ If you are able to practice mindfulness of breathing, anapanasati bhavana, completely and successfully through all its steps and stages, then you will come to know these 3 kinds of viveka. You will know physical viveka, where nothing disturbs one physically. Mental viveka, well, there are no mental disturbances. And finally, spiritual viveka, where no delusions of self disturb the spirit. Through the practice of anapanasati, if it is fully developed and fully practiced, these 3 kinds of viveka will be known. It is not necessary to bring in other methods or practices. Anapanasati by itself, at least according to the Buddha and Ajahn Buddhadasa, is sufficient to experience and realize these 3 kinds of aloneness, these 3 kinds of solitude. And for this reason, we encourage you to fully develop and correctly understand and practice anapanasati in order to understand this kind of happiness that results when the 3 kinds of solitude, of aloneness, are experienced. We want to make this kind of happiness very clear to you, because we were afraid that some people might be here looking for something that we cannot provide. Buddhism is interested in the happiness that results from no hunger. If you are interested in the happiness that results when desires are responded to when your hungers are satisfied, then there's nothing we can do to help you.
If this is what happiness is for you, then Buddhism cannot help you in any way. Buddhism is not about this kind of happiness. But if you are interested in the happiness that results when there is no hunger, when there is physical aloneness, mental aloneness, and spiritual aloneness, meaning that nothing disturbs the physical, nothing disturbs the mental, and nothing disturbs the spiritual. If you are interested in this kind of happiness, then Buddhism has much to offer you, and we will do whatever we can to aid you in your development of this true happiness. In order to know and realize this genuine happiness, we encourage you to come to understand anapanasati and practice it properly and correctly. Avoid attaching to any wrong ideas or any right ideas, but practice anapanasati in a balanced, proper way. If you do that, if you continue practicing it and fully develop it, it will lead to these three kinds of we wake up. It will lead to the true kind of happiness which is not dependent on worldly satisfaction of hunger. This is what Buddhism is about. This is what anapanasati is for transcendent happiness, the freedom of hunger, freedom from hunger, where there is no hunger at all. At this point, we'll close today's talk. Thank you all for coming and for making use of Suan Mok. Thank you very much. ขอบคุณที่เข้ามาใช้ส่วนโมกข์ให้เป็นประโยชน์ขอบคุณ One more thank you for coming and making use of Suan Mok, for giving Suan Mok value. Without anyone coming here, Suan Mok would have no value whatsoever. So, thank you for giving this place some worth and value. วันนี้